Unboxing LG soundbar SK5 360 watt. Mantap. Belinya di Elektronik Jakarta. Ini penampakannya soundbar. Mantap. Nanti saya buka, coba ya. Setelah dibuka, ini kelengkapannya. Rumahnya keren. Baru nih rumahnya, habis pindahan. Kelengkapannya taruh dulu. Masih segel soundbarnya. Ini subwoofernya masih segel. Ini soundbarnya. Buka. Wah, mantap ini. Keren. Penampakannya DTS Dolby Audio. Wah, ada Bluetoothnya, tapi bukan Dolby Atmos, Dolby Audio. Januari 2019 produksi. Wah, baru ini. Wah, sudah penyempurnaan ini produksinya. Depannya tampaknya seperti ini. Keren. Subwoofernya. Ini dapat apa aja? Isinya remote, kabel subwoofer, kabel soundbar, adaptornya soundbar, adaptor, optical cable, bracket ke dinding. Nggak ketinggalan juga baterai. Hemat kan, nggak usah beli. Makasih LG. Panduan sederhana, panduan. Garansi LG Indonesia. Asli guys. Indonesia punya. Nah, garansi LG. Baut. Ini kelengkapannya ini. Soundbarnya. LG. Keren. Ntar lagi dicoba ya. Mana remote-nya? Ini remote-nya. Remote-nya keren. Kecil banget. Nah, ini subwoofernya. Subwoofer LG SK5 produksi Januari 2019. Keren. Nanti coba suaranya seperti apa. Wah, keren. Model terbaru ini.
coba ya. Dan nyari pairing. Belakangnya udah merah, sudah pairing. Kelap-kelip ya cari. Sudah pairing. Sip. Kita coba function Bluetooth. Kita pakai HP. Kita pairing Bluetooth. YouTube. Ada LG SK5. Klik. Masih menyandingkan. Izinkan. Pasangkan. Sudah terhubung Bluetooth. Kita coba YouTube. Internetnya masih loading. Kita coba minum susu. Minum susu DJ. Yes, kita coba.